Tipra Mothano kubuni thwngrwng bodolni slai teibo kwrak khlai tisana bagwi tini swrang salni sarik jorao kwcham Mandai hatio hati kuthumung panda songchajakha. O hati kuthumung pandao phai manjak phaikha chini bubagrani BB Pragya Devi, 11 Mandai Bidhan Sabhani chongmarini batainai borom gwnangjwk Swapna Debbarmano khobwi kubuni TWF, YTF, Tipra Mothani adong tei adongjwk song. O hati kuthumung pandani bisingtwi juda juda bodol yakarwi Tipra Mothani bana romkha 13 nukhungni khorok 31 voter. Madam, tini nongni awaimung bo bo kami rogo thangjakha? Ao, hambai, norokno paiphlai hamjakma tei chobani chibai yapharo. Tini 11 Mandai Bazar constituency o chwng hablaikha, hablaiwi Mandai Madok aro bo chwng meeting khlailaikha. Chintaram, tai Santiram, tai Twisa Rangchak, Twisa Rangchak habani thangwi tongo. Tabuk hwnkha hwnkhe oro Harbang, Nolbogla o. Chwng oro phaiwi takhuk kaham, bukhuk kaham songbai chwng oro tini oro meeting khlailaikha. Khlailaimani bisingtwi kaisa chwng oro yachak songma panda bo khlaikha. CPM tai IPFT yakarwi 20 poribarni 31 voter chini Tipra Motha o phai hapaikha. Borokno paiphlaiya hambai mario, sothik somoyo sothik siddhanto namani bagwi nai. Omo hai kheno miyabo omo hai kheno joining program bangwi tongo, teibo voter bangwi tongo. Ang teibo lukurokno sanani muchungo o Mandaini voters rokno phaidi, oro sothik somoi sothik siddhanto nahanani dorkar no nangwi tongkha. Tamni hinmale chwng mwthangjakna nango tei phiyokjaknani nango. Bubagrani thansani mari tai one last fight bwswkangni 16 tarikho nirbachon wngnani thangwi tongo. 1500 mari vote mari lainai norok phaibaidi jotono Tipra Motha o phaiwi nai norok jogdan khaibaidi, hapbaidi teibo phan bari ridi teibo voter bari ridi hinwi nai. Ma'am, tini mo bo amchaio bumswk nukhungni bumswk o botolo hapai wngkha? Harbang Nolbogla para. Oro o phaiwi belai khe khakchangkha. CPM tai IPFT yakarwi 20 family ni 31 voter Tipra Mothano hamjagwi, mane bubagrano hamjagwi, tini borok bongni kwthar vote no magna khlaiya. Bubagrani orono kwlaithung 1500 mari o hinwi nai borok tini phaikha Tipra Motha o bubagrani party o. Borokno paiphlaiya hambai tei chobani chibai yapharwi yachak sogo bubagrani wngwi nai. Borokno teibo hambai mario, tamni hinmale mane soi lamao sothik somoyo o jorao no je oro kwplai wngnani, kwplai wngyani jora, o jorano bubagrani 42 ta seat o prarthi rimani jora. Obo wngkha Mandai, Mandai kendro kwlaio. O Mandaio Tipra Mothano kwplai khaiwi vote kwbang bai pairi rohornani bagwi nai bubagrani hamjakmano naisigwi borok tini oro, tini chwng bai oro jogdan ri phaikha Tipra Motha o, borokno paiphlaiya hambai. Tai omo haino kha tongthogo, tamni hinmale o Mandaio belai khe vote kwbang manwi nai, kwplai wngnai.